Хъахъхъӕныны хи куыстуӕтты адӕмы куыд цӕттӕ кӕнынц ӕмӕ сӕм цӕстдард кӕцӕй цӕуы? Кемеровы зӕрдӕриссӕн цауты фӕстӕ ӕндӕр ахӕм хабӕртты фӕстӕ хъахъхъӕнджытӕй фылдӕр домын райдайынц. Нӕ республикӕйы бирӕ адӕм кӕм вӕййы, уыцы бынӕттӕ цы уавӕры сты? Ӕдасдзинады ӕппӕт домӕнтӕн дзуапп дӕттынц ӕви нӕ? Хъахъхъӕнӕн цы бартӕ ис ӕмӕ цы у нӕ бон? Фӕрстытӕ бирӕ ӕмӕ сын дзуапп бацагуырдта нӕ уацхӕссӕг Гогаты Марат. Стой! Применяю резиновую палку. Дыууын секундӕй фылдӕр нӕ дӕттынц резинӕ лӕдзӕгӕй фыдгӕнӕджы ӕрдзӕхстытӕ кӕнынӕн. Уыимӕ нӕй адӕймаджы буар тынг цӕфтӕ кӕм райсдзӕн, ахӕм рӕттӕм ӕвналӕн. Ахуырты рӕстӕг дӕр инструктор лӕмбынӕг кӕсы, цӕмӕй суанг манекенӕн дӕр сӕ цӕфы тых ӕххӕстӕй ма взарын кӕной. Дыууын фондз секундмӕ та хъӕуы фыдгӕнӕджы къухтыл цӕгтӕ бакӕнынӕн. Уыцы хъуыддаджы ахсджиаг у йӕ къухтӕ йын фӕзилын, цӕмӕй уӕгъд змӕлд ма кӕна. Уыцы ӕмӕ иннӕ домӕнтӕ хъуамӕ зона хъахъхъӕныны хикуыстуаты алы кусӕг дӕр. Адӕми ӕнӕнездзийнадӕ кӕсуй махмӕ. Мах гъӕуай кӕнӕн нӕ косгути дӕр, ка нӕмӕ ӕрбацӕуй, ечи адӕми дӕр мах гъӕуай кӕнӕн. Мах уомӕй ӕй нӕ куст, ма мах кӕрӕй-кӕронмӕ нӕ бон куд ӕй, уотӕ ӕнхӕст кӕнӕн. Алы хъахъхъӕнӕгмӕ дӕр ӕнӕмӕнг хъуамӕ уа лицензи. Дих сӕ кӕнынц ӕртӕ къӕпхӕныл, цыппӕрӕм, фӕндзӕм ӕмӕ ӕхсӕзӕм. Алы кусӕгӕн дӕр йӕхи бартӕ ис. Зӕгъӕм, цыппӕрӕм къӕпхӕны хъахъхъӕнӕгӕн бар ис ӕрмӕстдӕр резинӕ лӕдзӕгӕй ӕмӕ къухылцӕгтӕй пайда кӕнын. Фӕндзӕм бар дӕтты граждайнаг хӕцӕнгарзӕй пайда кӕнынӕн, ома газӕй хӕцӕнгарз, газ пырхгӕнӕн ӕмӕ электрон тыхӕй цӕвӕг. Ӕхсӕзӕм разряды хъахъхъӕнджытӕн та сӕ гӕнӕнтӕ уӕрӕхдӕр сты. Пайда кӕнынц, барлӕвӕрд кӕмӕн ис, ахӕм ӕппӕт хӕцӕнгӕрзтӕй. Уыдон та сты лӕмӕгъгонд нӕмыгимӕ дамбацатӕ, уыгӕрдтӕ ӕмӕ лӕгъз хӕтӕлтимӕ карабинтӕ. Ам хъахъхъӕнджытӕ ахуыр кӕнынц хӕцӕнгарзы ӕхсыныл. Хӕслӕвӕрд се нцонтӕй нӕу ӕртӕ ӕхсты дӕс секундмӕ. Уыцы хъуыддаджы та сӕйрагдӕр у къӕрцхъус ӕмӕ рӕстдзӕвин уӕвын. Хъахъхъӕнджыты цӕттӕ кӕнынц сӕрмагонд ахуыргӕнӕндӕтты, кусынц фӕткӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Программӕ арӕзт у Уӕрӕсейы ахуырад ӕмӕ наукӕйы амындӕй, стӕй мидхъуыддӕгты министрады фӕкастӕй. Лицензитӕ та дӕттынц Уӕрӕсейы национ гвардийы кусджытӕ. Ныртӕккӕ уыдон уӕлдай хъус дарынц хъахъхъӕныны хи куыстуӕттӕм. Ахӕм рӕстӕг ралӕууыд ӕмӕ ӕдасдзинад ӕппӕты вазыгджындӕр ссис. Нӕ республикӕйы ӕстай хъахъхъӕныны хи куыстуаты ис, сӕ уӕнгтӕ 3000 адӕймагӕй фылдӕр сты. Хъахъхъӕнынц 1600 объекты. Цӕмӕй адӕймагӕн радтой бӕлвырдгӕнӕн, Уӕрӕсейы национ гвардийы кусджытӕ арвитынц домӕнтӕ мидхъуыддӕгты министрадмӕ, рынчындӕттӕм, цӕмӕй йӕ туджы адӕймагӕн ма разына наркотиктӕ ӕмӕ учетты макуы лӕууа. Афӕдз иу хатт фӕдӕтты экзаментӕ ӕмӕ фӕцӕуы къамис. Ӕртӕмӕй мидӕг бӕлвырд кӕнынмӕ ӕрбацыдысты 471 хъахъхъӕнӕджы, кӕдонӕй экзаменты радтой ӕрмӕст 339 хъахъхъӕнӕджы. Паддзахадон национ гварди дзуапп дӕтты хъахъхъӕныны хикуыстуӕтты архайдӕн, лӕмбынӕг сӕм кӕсынц. Басгӕрстытӕ аразынц фӕткмӕ гӕсгӕ, план сын конд у ӕнӕхъӕн афӕдзмӕ. Ацы азмӕ уал сарӕзтой 200 сӕрмагонд мадзалы адӕмы ӕдасдзинады тыххӕй. Гогаты Марат, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕртты.